I dey tell wuna, country people dem, say e get the time wey anything dey come for open air, make all man see, for sabi wetin wey really take happen. Na yi we dey tell wuna say dey so fire dey burn and fire dey burn and fire dey burn. For that side for place dey call am say Jidi. Jidi na village for Mayo-Danay. Mayo-Danay na Extreme North. Mami for three pikin dem. First pikin dey 7 years. Second pikin dey 5 years. Number 3 pikin dey only 7 months. Only 7 months. Yi massa don comot go outstation. That mean say go for mission, for work for different place. Woman do wetin? Put pikin dem for evening time make dem sleep. Kitchen wey dey for corner, the one room house wey dem dey sleep for dey, e light fire. According to yi, because dem don catch yi, arrest yi, lock am now, e dey for gendarme. E say e be dey light that fire na say make house dey warm, make pikin dem dey warm, make cold no kill pikin. How wey harmattan dey down for that side so, country people dem. But how wey yi too no fit warm that very fire, e go for go warm yi skin with yi njumba. Na sharp morning time, 5, 5:30 morning time wey e dey come back. Wey e dey so, all man dey cry, population don flow for yi compound. Wusai you comot? I be one, I be wusai your massa no dey, you no dey. All the three pikin dem so dem don die. Fire catch for Makepe Misoke. Today again, Makepe Misoke, fire catch dem. Landlady, according to landlady, country people dem, because small time ago now say e don talk say, according to landlady, na tenant forget pot on top fire. Pot don burn, burn sotey burn like three different room dem for that mini-cité. Na for Pont Cassé for Makepe Misoke. About fire we still talk. Fire don catch wetin wey dey call am say moto. How person buy yi moto, whether na second hand, na third hand, na fourth hand o, e no be dey drive sef o, engine no be dey on at all. E take some taxi, make taxi drag that moto from Bepanda go with am for Bonaberi, place wey yi mechanic dey. Dem reach for Carrefour Tandon, ask Solu Bepanda dey. Moto wey dey tow am na tow am, catch fire. How? Wonderful palava dey. We go talk too about this chapter for thing wey dey call am, country people dem, for this kind issue dem, say wetin? White man do ndon. E dey happen for that side for Commissariat Central number 1, for corner ancienne direction du port de douane. E don jam some Cameroonian man with yi moto for around Marché des Fleurs. Take Tokyo dey run, the man follow yi sotey come make am dey turn, catch yi, break yi. E comot inside moto, spit for that Cameroonian man yi face, then curse yi say black monkey, that mean say dey so, sale nègre, dirty black man. Na the benskin dem fall for yi skin sotey boom, na mbu this. Police dem wey dey control traffic around that side for Carrefour Rond-Point, ancienne direction de douane, na dem come take yi now enter with am for commissariat. Now dem dey ask yi question for there. Yes, who be you? Identify yourself. You curse Cameroonian for yi country say sale nègre, spit for yi face. Spit for yi face. Wonderful palava, wonderful matter. Na yi dey talk about am. So strike dey for Socapalm. Hey, Socapalm, eh. Socapalm for that side for Edea Road. Wuna call me yesterday, tell me say we dey for strike, we dey ask boots for work. Dem dey pay we after all work we work am, cutting banga, dem dey come pay we 3,000, 2,500, 7,000 for 1 month. Wuna representative for Equinoxe Edea don come film am for here. And dem don tell we say up wey dem film am, white man don give dem 50, 50,000, 50, 50 mille, say make dem, e don take all the cassette for dem. I tell wuna say wuna look out. Wuna look out some kind talk wey wuna dey talk. Wuna be sure for thing, if dem call wuna for place wey dey sûr, wuna fit repeat am? E say no, na yi we wan know. Image be dey for road dey come, and image don come. For thing wey happen, wuna no begin accuse people dem for know nothing, country people dem. In short, we for Equinoxe, we no dey so. We no dey so at all, at all. Then, Bangangté school for dey na wow. Sotey people dey come dey helep oxy, oxy. Dash dem chair dem. Country people, we tell wuna too about Mbonge. Commandant for brigade for Mbonge catch bandit dem again. Thief coco, thief mbanga, thief kind kind thing dem. Rubber. Wuna go hear what wey happen. Then Bruno Bekolo Ebe, na big style for thief. Ancien recteur. All the one dey inside tori for today, country people, I throw wuna big salute. This one na Pidgin TV News. Equinoxe Television with me, Eze Ekuleku, tori dey. Wuna come good, and I throw wuna big salute. Make we start with sense tori for today, country people dem. The sense tori be say wetin? E easy for move small dirty for person yi eye pass the plenty dirty wey dey almost cover your face. Sense tori for today. E easy for move small dirty for person eye pass the plenty dirty wey dey cover your face. Eh? You apprenti soudeur. Okay, the one I go give am, Che Ephraim. Supporting come from you, sweet mother. We talk say no be over chicken, na over bush meat, pepper bush meat for sweet mother, Ma Banda dey contribute inside the matter. Talk about am inside the chapter say person wey dey see am too as the thing dey happen. Eh? The other side dey for Manège Bonamoussadi dey. Na Paola Foods for dey so, country, Paola. Paola Foods for dey too, country people dem must hear. Eh? Ma Ngankam. E dey happen for dey. So tori now for wuna na wetin, country people dem? We start with fire. Motor catch fire. Wey dem dey twam na twam. Carrefour Tandon na Axolu. Innocent Abega too. After wey Sule bring am, e cut cut am, cut am, nail am, knack am for we, na e this. I say sapeur-pompier dem become makepe misoke, dem come dey, dem just stop on top one time. Just stop on top one time. Say capture security. Say capture wetin? Capture security. Look motor. Hey, oh boy. Motor don kwara o. Chai. I say dem tow motor at all. No be say na motor wey you fit hear say engine be dey waka. No, motor no be dey tourner. Na taxi be dey drag the motor wey the man don buy am. And e be dey go now na for side for Bonaberi. For go do wetin for Bonaberi dey, country people dem? Eh? For go do yi own for mechanic garage. Make mechanic try do wetin wey e fit do am for dey. E reach for dey, motor wey dem dey drag am na drag am, dey tow am na tow am, catch fire. Ah ah. Catch fire how? Question asked must be answered inside here, connecting point for Tam and John George, country people dem. Look am, motor don burn sotey. I say sotey. How wuna hear dem talk about am so? Say wetin? Sotey. Na that. Na that. Burn for dey na wa. Burn, burn. Eh? Sotey e don catch some bus for corner. Dem drag am get move for corner that bus. Country people dem. Hey boy. Hey boy. And hey boy. For the chapter so, for this so, country people dem. Look am. Even engine block too. Block for engine too. E take yi own way. Oh boy, the one even for cars for Camp Yabassi, Mba Japan no take am. I say even for cars for Camp Yabassi, Mba Japan no take am. E talk say bon, put am musée, put am musée. Wuna go keep am for some place, begin look am. Next time look am, say so. Once upon a time, il était une fois, I be get moto. Say il était une fois, I be get moto, country people. Na so e get for happen for dey wey dey talk about am. Look am. I say motor don kwara sotey. Burn sotey, if you put say na plomb or ngrombi pass for corner, say e for don die only heat. Only heat. As the matter come dey happen for dey. Motor dey buy na buy am. Dey one na balok or na ndutu. Eh, oh boy. Dey one na balok or na ndutu for this so, for the kind matter so kind kind way. Before we come back and show wuna that fire wey burn compound for Makepe Misoke, wuna permit we make we jump go Mbonge. For Mbonge dey, how wuna hear say this so Oga Lai, e too no dey sleep. Our cutting of light for Kumba, wuna go even see am sef, how e dey so electric pole don fall jengu for Mukube Street dey and plenty other quarter dem for Kumba dey. Dey cut cut light anyhow, but Oga Lai still manage run go reach Mbonge dey for show we the one. Look am, Brigade de Mbonge. Look dem. Hey! You see dem? I say the one na choriste. Choriste mean say enfant de chœur. But when you get dem dey, Brigade de Mbonge, look dem. Eric Chumeni, Bafang, you know, Beta Hoffman. I say Hoffman thief now. E comot for Germany, come thief motorcycle. E comot Germany, come thief motorcycle. You know say Bakundu and Bafo, dey get that name, the Hoffman, Hoffman, plenty, plenty. Na dem. Look dem. Hoffman, see Hoffman. Hey! Black man, German man. I say the one. Eh? Na Luther Matthias for thief motorcycle. Now wuna get am so. Na the okada this. Dem thief am, so the man catch am. Catch am bring am for dey now. Wey na okada wey don thief am bring am for dey for Mbonge. Look am. And when dem thief am so, dem dépiécer, dem thief am, dem dépiécer, dépiécer, na that for dey before. Dem thief am, dem dépiécer, thief am, dem dépiécer. So, so, so. And so, so, so for that matter so, country people, as the thing kam happen. Wey dem charge dem now. Eric Chumeni and Beta. Ha. That mean say na Beta and Lobong, Lobong Hoffman, Beta Hoffman. Hey! People dem, wuna strong. Na that. Wuna strong. Oga Lai ask am for commandant say na wetin happen. Wuna hear thing wey mon adjudant-chef e dey talk for microphone for Oga Lai Kumba man. Wuna hear. Boy don thief bike, bike cocaine. So I find the boy, I get dem. I wan get dem wey dem don already thief the bike since. Then dem go now dey scrap the bike. As you see am, bike dem don scrap am all. Dem dey sell part small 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 small. Dem thief so two bike. As you see, we get the two bike dem wey dem don already scrap am all. That's why you just see the bike like that. For Bangangté, Houndé Division, NDE, noblesse, dignité, élégance, dem say dangereux. Wetin dey happen? I say the kana school dem wey dem dey for dey. Kana school dem wey dem dey for dey. Student dem dey stand na for up. Sotey dem dey kam last make dem dash for bench dem, country people dem. Na yi this. Hey! Oh, school oh! This one na school! This one na school! See am? Na school! As na school dem for that side for Bangangté dey, country people dem. E say group, group and group for the matter so. Wonderful matter for dey. Inside the situation dem. Inside the situation for dey so, country people, look am. I say pikin dem stand na for up before dem write. Hey! Abeg, this one, you remember say dem go come be minister someday? Dem go come be president for Sénat someday, like how wey dem big, dem grandpère. And for Bangangté, dem get président du Sénat, eh? Yes. I say, look am. Look school. For Bangangté. Anyway, dem come last make am now, dem dash dem small bench for the école publique, government school. Dem come last make am now, dash dem small bench dem, so that make pikin dem try for sidon so small inside this matter. Na pikin dem, eh? It's pikin dem for the back, dem come now, salute dem for that side, then give dem small small bench dem, make dem take am now, hold dem skin for that side dey, wey dem take style dance their bench skin dem for that side there for shake the way dem fit do, country people dem. Make we comot for dey now come for Edéa. Bassa man call am say Adie. Adie for dey. Na that side we wan go Socapalm. Socapalm for Edéa dey, oh boy. People dem dey strike since 2 days now. In short, dem be start since last week, say, but e come accentuate na since 2 days. Say wetin? Make dem add their salary. Na 150 worker dem, 150 chapia dem, kotimbanga dem. Wey dem dey pay dem. Some one dey take 2,500 for 1 month, 3,500, other one dey take 7,000. Highest paid person na 15,000. Oh boy, for do wetin with am? E no even reach SMIC. Now, as we wan talk about am so, dem say dem wan make directeur de plantation, wey dem call say Link, wey na white man, make e go. But e matter so, country people dem. Their rain boot dem, boot dem for work don finish all. Dem no wan change situation. Dem no wan better condition for work, na yi this. I say militaire dem comot dey come park for dey. Gendarme dem too dem be park. Police dem be dey. But the people dem say, "Ngang, we no dey shake." Look their thing dem na pay slip dem that, 2,500, 3,500, 7,500, 7,199 francs. Eh? Na pay slip dem na for one six, 9,500. Oh boy, country people dem dey say yes, e don too much. Say e don too much for the matter so. Eh? Kotimbanga dem say mba, we no go cut am again. Say we no go cut am again for the level so. Wuna must add salary for the chapter so, country people dem. Wonderful thing. Kamambure come stand, dem say, eh eh, anyhow we dey, wuna go only kill we na kill am. So now, you see na that divisional officer, DO for Edéa come stand for talk for dem. Dem say na lie, that one you talk na your own. That one you talk na your own. Part parti, part. Dem say na Link that. Dem say Link doit partir. Say Link must go. That one you talk, sous-préfet, na your own. Dem say okay. On va verra. For the matter so for chapter for this so, country people dem. As e dey happen, na so dem talk about am for dey. All dem dey demand, dey cry say nah, e don too much. E don too, Link doit partir. Hey, See am? Fini le salaire de 1500 par trimestre. Hey! Hey! Abeg. Hey, hey. Oh boy! This one na wa o. Fini le salaire de 1500 par trimestre. Yes, for Cameroon, wey na white man dey pay for this matter. Wuna wan hear thing wey dey talk? Wuna go hear after. Wuna go hear after for interview, country people dem. But wuna say worker dem, wuna wan see am now? Equinoxe don show am now. Wuna no keep call again, dey talk ngerebo kind talk for here so, country people wey no dey hold road at all. The over bush meat for mami. Sweet mother of Mabanda. Oh boy! Even na Paola food sef e dey. Now, Bruno Bekolo Ebe. Wuna wan move show na first fire wey burn for Misoke. Bruno Bekolo Ebe. Dem don give yi 5 year wey e no go do no nothing again. No post of responsibility. For seka almost 3 billion wey that man don make so, make so, make so. Other people dem say e don thief money. Détournement. E own dem say faute de gestion. Na this. Bruno Bekolo Ebe. Na Douala University. Na yi go for there go see wetin dey happen, country people dem. Inside the chapter dem so dey talk about am. Look am. Chai! 2.851, I say e don almost 3 billion. Whether na up sef, because if you never put money for cigar and money for ndaba for there, so e fit be 3 billion. Na that so, country people dem. The man is Bruno Bekolo Ebe. Na that. And na so the thing dem come take place, so situation happen for the country people dem. Balabado! So dem don suspend yi now for, you know, be for 5 years wey e no get nothing for that side dey. 5 years wey e no get anything for dey and for dey and for this country. For the chapter and the palava, na so thing come happen. Look am. Look am. Kind kind situation for this country people dem. As e come happen, na so e take place. So dem don talk now say 5 years no fit hold no post of responsibility. And now dem dey open case for court. Yi and some other collaborators dem wey dem be by chef de département and kind kind people dem too, dem don hold dem too. And then dem put dem for débé, na so dem call am for French. Yes, for 5 years. And dem must pay fine. Dem go pay fine too, e pass 2 million francs CFA, country people dem. I say, Oga Kwata Kwata for Wouri, Naseri Paul Bea. E talk yesterday for journalists for that palava for immeuble de la mort. E say, fekwa, fekwa, dem go broke am. Say dem go broke am, eh? E say dem go broke am. Okay. E say dem go broke am, na true. Man go do how? Na yi this. Préfecture du Wouri. Na yi this. Oga Kwata Kwata for Wouri, Naseri Paul Bea. E say that people dey stay for that side for village, for yesterday, I mean for Borno Regis, wey dem broke their house dem for fix road. Eh? Go reach Yaoundé road. Dem go pay dem small time, inside 2 weeks, soon and very soon. E say people dem for Bepanda, Bonewonda, Bonabo, wey dem never get their own dough, dem go pay dem, eh. Then e say that immeuble de la mort wey Equinoxe don show am again so, after 7 months, no trouble. Wasting time no be na fail for yi. So now dem go broke am. E say na dynamite, dem go put na dynamite for there. And na génie militaire, dem dey wait na say make Edgar Alain Mebengor e give feu vert, say wuna go ahead. Dem go come knack am say the house go go down one so, whoop, wey nothing e no touch any other house for neighbor neighbor for this so, country people dem. Yes. Naseri Paul Bea talk grammar. E say this so e beg. E dey talk pidgin, but na after e don go retirement wey e go teach pidgin for school. Say make wuna choose, but wuna hear thing wey e talk. Wuna hear thing wey e talk for that house. Na here. We have convened this meeting today to inform the population who reside around the entrance to Yaoundé of government's effort to accompany them in their strides to leave the place because it has been declared for public utility and the road has to pass. Razel Company has been notified, but we are just waiting that this population be paid their dues so that they can leave. So we have been instructed by the head of government to let this population know that they are going to have at least 25% of their dues for those who are not supposed. Pangte Nzimangto. Pangte don take Renaissance de Ngoumou, knack am 2-0. Wey the other day for Bangangté, e knack Tonnerre Kalala 3-0. Hey! Pangte get some attacker wey, eh? Yeah, e bad. But that's why say Pangte no get president. Hilaire Tchaya dey for inside sisongo. Kecha Courtez inside sisongo. Who dey for dey? Wonderful palava. Na Théo Ngantcha. Oh, na yi this. Ready? Allez, really pop for dey. Knack am now. Bam! Inside. E don enter. Goal number 1. E don be meilleur buteur now so, four goals. Knack am again, the thing no reach. For the level and this palava dey so, country people dem. Then for half time now, na see wetin come take place na half time. Knack am for that side dey, knack pole. E knack pole for dey, country people dem. Inside the matter dem so we dey talk about am say Pangte Nzimangto. Nzimangto dey dima turn turn for dey sotey for come see how things dem fit dey happen with dem for that level for dey so, country people. Na that goal wey dey enter for other side dey so, Pangte knack. This people dey call am say this one now, that mean say this one now, knack the Renaissance de Ngoumou for Yaoundé dey yesterday. Knack am for how many dey? 2 goals to nothing for dey so, country people, as the thing dem come take place na for that. But then na the second result for second day this. New Star for Douala knack UMS de Kwamo, de Kwemo, 3-0. DAC yi and Union 1-1. Sabre de Batié 0-0 with Coton Sport. Elite Sport for Bafang, e knack APZ for 1-0. PKC 0-0 with Scorpion Mbe. I say Renaissance de Ngoumou, Pangte knack am 2-0. Njala Kwantu, e win Bamboutos 1-0. Then Fovu de Bam too, e win this one, Cosmos de Bafia. So na Canon now be, e no be play with Yossa for that matter, because Yossa now, the Young Sport Academy don go for go play international match for this two, country people. Na so the thing come take place now for that level. I know wuna want I show wuna fire for Makepe Misoke. I never deny. I will show am. We no fit get image, we deny for show am for wuna. We no need for give wuna. Even na 1 hour, we go take am. But landlady talk say na tenant forget pot for fire or neglect pot for fire, go make kongosa. Before e catch. Before e catch. Thank God say na minute e take for that side there. But abeg, I want make we see special that Edea first with Onatang. Onatang before we come back for that one. No trouble. We go show am for wuna, country people dem. Make I give wuna no comment, I should not be quiet. Wuna see am that so. À 12 mois de grossesse. Voilà le ventre, il n'y a pas l'enfant. La musique, le message sera chanté, c'est pour nous. On entend, on entend. On attend l'enfant. Enceinte à 5 mois, 2012, le 4 octobre, là, jusqu'à présent, elle n'a pas accouché. À 14 mois de grossesse. Tous les mois, tu es enceinte, ma fille, ton enfant grossit dans le ventre. Ma fille, ton enfant est dans le ventre. Il y a l'enfant dans le ventre, ma fille. C'est là, ton enfant est là. Il prend le poids. Vraiment, c'est un beau garçon. Ma femme a 20 mois de grossesse. Tu vois ça comment ? Ce que j'ai cherché depuis, mais là, je ne vois pas. Je vois que quand Dieu prie seulement, Dieu donne l'enfant. Ça m'a pris. J'ai même tombé. Rendez-vous tomorrow morning time, alhamdulillah, for this one. All man must dance. Oh ouais? Misoke? Eh ouais? It takes more time. It takes more time. Somfak David Dacko. Na yi wey family want am. Say e don lost since for Bafoussam. For number 30 day, for number 1 moon, for the new year 2014. So any person wey don meet up yi, or wey get news for place wey e dey, call the number 97015425, 97015425 or 90040667, 90040667. Make I knack am small for French. Monsieur Somfak David Dacko, a disparu de son domicile sis à Bafoussam depuis le jeudi 30 janvier 2014. Toute personne l'ayant rencontré ou pouvant donner des informations à son sujet, prière de contacter les numéros suivants qui s'affichent au bas de votre petit écran, à savoir 97 01 54 25, 97 01 54 25 ou le 90 04 06 67. 90 04 06 67. Country people dem, we don knack small français. Knack small français for here. I no know why that machine dey wan worry so. Bon, we fit leave am, eh? After all, we don tell wuna the news, na so so scoop. We fit still show the image even tomorrow morning time, trouble no dey. Or wuna look Equinoxe Television news for this afternoon and this evening, wuna go see am. The number dem go call me, 22. Na this 22 64 29 84. 22 64 29 84. All thing wey happen around wuna, we dey send avion de nuit. Cameraman dem na avion de nuit, dey run pass Mimi. Eric Titanic Photo for Ndu, e dey around. E don bring image dem too for thing wey happen that side dey. We sure say Tata God Love go now go succeed for make am make we show am for wuna country people dem. Na yi this. Enfin, abeg, I don on a thanks to enfin. Na the house this small image wey burn, e happen for that side for Makepe Misoke, country people dem. Place dem call am say Pont Cassé. After entrée Chefferie, go down for Pont Cassé. Na mini cité. Room dem don burn, bed dem burn also. Landlady talk say na one of the tenant, one of locataire dem, woman, forget pot for fire, go make kongosa. Go dey talk, tu vois, c'est là, elle a dit que elle avait le chaud de l'autre. E tell the matter so, so, so. Na yi that now dey struggle now for quench all the fire dem. Thing dem wey be dey under bed, dem move am. Thing dem wey be dey under bed, dem move am. For that level so, for the matter. Kai kai thing dem burn, na sapeur-pompier dem. Pikin dem for Colonel Michaela. Na dem go for this state one so. Quench am, quench am. Quench am for dey for this matter so, country people dem. How wuna hear talk about am inside this issue dem? Kind kind way, na so e happen. Way for way and way for way, say country people. Na so e take happen. Na so e take place today. For that chapter of fire. We leave am sef so. We come back for dey. Innocent Abega, thank you plenty. Francis Boyom. Francis Boyom, Makepe Misoke. Comot Makepe Misoke, go that side dey for Banga Pongo. Stéphane Donge too. Eh? Na man for Bagila, Bagila. Alain Zingi. E say e dey for Elisa Bouillon here and Mami Eru. E go na Paola Food. Na so wrong here. Eh? For Manège Boussadi. Okay. Me, I be Massa Talk, Eze Ekuleku. If wuna see my back, na yi be say my belle dey for front. Thank you, Ogalai. Bye bye.